Malɛ kɛ run waŋ ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa wälɛ mɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bi la̱t yɛ ti bia li̱eŋdiɛn bia kɛ nhɔk. Ɛn tämɛ bia rɔ pal piny. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 11 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Nɛmɛ jɛ dee ci mëë la liɛŋä rɛy dua̱ gari kua käny lial mi di̱i̱t mi tëëdi kua kui̱ny ŋɔaani mi di̱i̱t mi tëëdi. Ciɛ jɛn ci tuɔɔk kä wun mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Deng Gai ji̱ naŋ kɛn South Sudan kä mi la cɔal i̱ Arab League. Mëë kuli yiëëth kɛ nɛy kɛ jalamni ɛŋu ciɛ ɣöö kɛ kɔn Africa ti la Christian. Mɛn dee nɛy wä naŋ kä Arab League today derɛ aŋu? Mɛ ci South Sudan ji̱kɛ diaal cikɛ jiäk inɛnɛ mɛ ca wun mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Deng Gai cak kɛn wec kä ja̱ ba lɛc ikä bi wecdɛ wä tɔt inɛnɛ. Gat dee ku la riɛk mi di̱i̱t mi tëëdi nɛmɛ. Derɛ ku la riɛk mi di̱i̱t mi tëëdi ni ci Junubin cikɛ wä thu cikɛ wä luäk. A cɛ thil mi guam mi dee kɛn ɛ car. Gɛɛr ɣöö dee raan cam ni yio̱o̱kɛ. A lo̱o̱ go̱o̱r raan i̱ ɣöö bi ji̱t ɛ bi di̱t. Ɛ ca wun cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ca liɛl gua̱a̱r luäk kɛnɛ Taban Deng Gai kɛ riɛk ri̱i̱t ɛ lät kɛnɛ kä Junubin. Kɔn ɛŋu wä nɛy go̱r kä Arab League ɔ? Ɛŋu kulɛ yiëth wä nɛy kɛ freedom? Kä wä bi South Sudan bɛ te freedom. We are Christian. Wa kar Jesus Christ of Nazareth, ɛŋu cu riɛk di̱t inɛnɛ mɛ gat? Ɛŋu cu nɛy tekɛ cäth yakä mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wi̱i̱ al Taban Deng Gai inɛmɛ? Ɛ jɛn wä bikɛ nɛy ruac pol to life kɛ wec mi ci kɛn liɛl ɛ tɛth. Thilɛ car, thilɛ ŋu, thilɛ nɛ tɔ̱diɛn cam kɛn jɛ. Ku liɛl wulɛ wä go̱r kä Arab League. Wa Kuoth cuŋä Nuäärä jathin. Kuoth cuŋä Junubin diaal jathin tin yak yɛn kɛ kä Junub Sudan. Mi luni wä thɛram wä kä Arab League. Arab League bi ka yɛn kä rɔɔdun. Kɛ ɣöö wec ɛmɔ bi nɛy ɛ take over very soon. Yɛn Nuäärä mɛn dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛ lɛr yɛ ɛ ɣöö na wuni. Mi cɛ ben ɛ ɣöö tëëkɛ mi bikɛ mat la ka mat riɛk mi ci riɛk ɛ ci ja̱ŋ a lät kä kɔn kä Junub Sudan. Wun mi yɔl i̱ ba bɛl a liɛl mëë dan plan ëë cɛ la̱t dee jak ɛ John Garang kä ja̱ bɛ ben kä Bilpam jɛn kä ruaadɛ. Ciɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö Nuääri lɛ kä ram kɛl ben ɛ pälikä. A duŋ ca liɛl ɛ näk mëë dan Garang mëë dan ɛ wun mi la cɔal kɛ i̱ Biɛl Ŋuɔ̱t mëë dan kä tɔ̱ kɛɛc kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱c ɛ ca liɛl ɛ dee näk thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäc a bɛl a liɛl ɛ ɣöö Nuääri ram kɛl ilɛ kɛn wi̱i̱ a gak kärɔɔdiɛn ba lar i̱ ram kɛl i̱ a cäŋ ɛ jiäk ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ today ɛ banɛ te riɛk ɛmɛn ɛ walɛ. Kɛ ɣöö ca wun yal John Garang cɛ ben kä ruaar ya ji̱ wä gua̱lɛ na bɛl liɛɛri werɛ. Mi wä kɔn wä ŋuan bi Nuäärä bikɛ rɔɔdɛ nɔ mat ba liɛl an wä juɔc. Ba lɛn tämɛ a wä ni ji̱n. Absolutely ci plan diɛn cɛ ben a la thuɔ̱k. Ci Garang ben. Ci Ga̱a̱c Tut bi te tɛr. Kɛnɛ wum la yal Nyuɔn Ba̱ny. Ci Nyuɔn Ba̱ny cɛ John Garang cɛ guɔ̱ɔ̱r. Ca ŋu lɛl ca Ga̱a̱c Tut jɔɔc raar kɛ Bilpam. I̱ ŋu lo̱k a ram kɛl kɛ jɛ mɔ. Kä tëë lat Ga̱a̱c Tut ɛ kɛ thuɔ̱k. Te ti ciɛ jɛn ci riɛk dut ben a te pa̱ny a la wä lɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r a päl kä yɛ jɛ no̱o̱ŋ riɛk a walɛ. Ɛ bi dhɔran bɛ ben jiäk kɛ jɛ. Nɛmɛ derɛ kɔn mat kɔn Nuäärä riɛk di̱i̱t ɛmɛ mɛ ci kɔn jiäk derɛ kɔn mat. Ɛ cäŋ ni mɛ ci ɣɔw tekɛ daar ti cuäär ti ci rɔ̱diɛn jiäk Taban Deng Gai kɛnɛ Lol Nyakiɛɛr. I̱ wä kɛ kɔk kɔak kɛ ji̱diɛn kɛ liɛliɛn. Nɛmɛ mi dee kɔn mat. Ciɛ mi dee lan ni jɛ ca wee. Riɛk ɛmɛ riɛk mi guur wä bä kɔn mat kɔn Nuäärä mi wä banɛ liɛl jäŋ juɔc raar kɛ jɛ gar. Ciɛ riɛk mi dɔ̱ŋ dee kɔn guic ni jɛ i̱ ɣöö ni nɛ yɛ kumɛ. Kumɛ mi ŋäc liɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ kä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn Nuer Community of Alaska bɛ tekɛ fundraising party kɛ jɛn weekend mɛ on 17. Nuer Community of Alaska bɛ tekɛ fundraising party kä Alaska kɛ jɛn this weekend mɛ. Cany Book, Cany Book under the leadership of Lord JP Gatnya Level bɛ tekɛ fundraising party mɛ nhiam mɛ bɛ tok ni rɛy kuäärädɛ. Kɛ jɛn cäŋ 17 mɛ kä Omaha, Nebraska. Wec in di̱i̱t, wec Cany Book, ɛn ti nyaŋdɛ yiëër, i̱ nyaŋ ja yiëër i̱ ja rɛy kiɛɛr. He's coming, bɛ tekɛ fundraising party kɛ jɛn on 17 ɛmɛ cɛ yɛ invite yɛn diaal. Ɛ ɣöö ɛ Gatnya Level i̱ yɛn biakä yɛn Nuääri diaal kɛ ɣöö ɣän, ɛ jɛn ɣän young man mi bi Cany community lead kɛ jɛn gua̱a̱th ɔ ta̱a̱ ka̱m ɛmɛ. Bia kä fundraising party mi ji̱ di̱t ɛ bä cä tuɔɔk kä my leadership. Gat ɛ yan ɛ Gatnya Level kɛnɛ Cany Book canɛ kɛ wä support yɛn Nuäärä diaal. Kɛ dhol ɛ tɔt ɛmɔ ɛ young man mi gɔaa mi bi Cany Book kä ɛ future leader kä Jikäny kä Nuääri kä South Sudan. Ɛn jɛn ma Gatnya Level bi tekɛ fundraising party kä jɛn this weekend. Bakɔ ben thi̱n bä wec kɛɛliw bä alert. Gat ɛ wanɛ kä fundraising party duŋ Cany Book under the leadership of Lord JP Gatnya Level. Rebecca.